Mwene dukeno Samuel Njuguna niwe wonire mwiri wa mwikoirwo cio tetwo mukira-ini wa bara thini wa muhuko wa nguo cia mwikoirwo hauma na nyundo kimuri na safi cia gwithondekera nitakura ayoraga ala hurwo ridadi from behind kitu saa 9 wakajaribu kuvunja one of the mini supermarkets. Hapo kuna mama alipiga simu kwa polisi kwa sababu walikuwa nje, wakaingia kwa haraka wakawapata kama wanavunja. Borithi nimeranĩire kuongerera ugitiri gicigo-ini kiu amujama otayonirega kuoneka mweri-ini umwe muthiru itũra-ini o riu. Kuringana na OCPD wa Gikuyu Birgen Kipto, mwikoirwo ungi ni arahotire gwithara na ironda cia rithathi. Kutoka kwa askari alipiga risasi mbili, so ni kama risasi moja ilipata huyo, sasa haijulikani kama ingine ilipata mwingine. Aikari a gicigo kiu ni magathiriirie ofitha a borithi ni undu wa uria matangĩire njama ĩyo na mituki. Uhorogo borithi ma respond haraka after being called, metikire guthie okure ivatwa their court na chikagia ku respond. Nitwakenera muno uguo ma respond na nitwona at least ni mararuta wira. Ugitiri ni utukite mwega tondu hena ihinda turakoretwo tutari na ugitiri mwega na turahingaga nduka citu tene. Riu ni tucokete kuona ugitiri ni utukite mwega.